Copaon oedd testun Cerddi'r Goron yn 2007. Fel un oedd 'di cael ei fagu ym Mangor, roedd gweld copaon Eryri yn olygfa gyfarwydd iawn. Ond o'r hen gartre, ar ffordd Garth Ucha, y mynydd amlyca i'w weld oedd Moel Wnion, mynydd cymharol isel oedd yn codi uwchben y ffordd rhwng Bangor a Llanfairfechan. I Foel Wnion. Nôl hanner can mlynedd fe'i gwelwn o'r garth, yn cyfarch fy more pan goda i drwy'r tarth. Wrth ei chefn mae'r ddau fera, bera bach, bera mawr, oel fras a gyrn wigau a'r ddwy garnedd yn gawr. A chydig nes draw mae'r ddwy glyder a tryfan, a phigyn yr wyddfa'n coroni'r cyfan. Ond er cael fy nenu gan uchder copaon, yn ôl doi fy llygad o hyd at foel union. Dim ond hanner uchder yr wyddfa yw hon, a'i siâp yn wahanol, yn llefn ac yn gron. Bum ar gopa yr Wyddfa, dau fera, carneddau, fe ddringais tryfan foel fras a gyrn wigau. Ond copa Moel Wnion sy'n ddiarth i mi. Ni fentrais erioed i llechweddau hi. Fe'i cerddaf ryw ddydd, er mwyn teimlo'r tarth a chael troi ar ei chopa i weld y garth.